Komandu Munisípiu Dili kontinua servisu hamutuk ho Komisaun Reguladór Arte Marsiais KRAM, atu hamoos símbolu arte marsiais no rituais ne'ebé hakerek barak iha parede sira iha kapitál Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli Dili, kuarta-feira loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e. Komandu Munisípiu Dili nafatin apoiu KRAM, KPK, inklui Konsellu Seguransa Suku, hodi hamoos tiha símbolu arte marsiais no rituais sira iha fatin públiku no mós iha bairru sira. Kona-ba limpeza ba letra arte marsiais no rituál, Komandu Munisípiu Dili servisu hamutuk ho ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu sira, ho ita-nia joven sira ne'ebé mak iha bairru-bairru, ita nafatin kontinua para limpeza letra arte marsiais rituál sira ne'ebé maka, balu ne'ebé maka ita konsege ita hamoos ona, mas iha balu ita seidauk hamoos, ne'e ita sei kontinua nafatin. Ita kontinua nafatin para atu hamoos letra sira ne'ebé maka hakerek iha parede, ba letra arte marsiais no arte rituál nian ne'e. Ne'e ita koordena nafatin ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, hamutuk ho ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, para ita nafatin halo limpeza. La'ós ita para, maibé ita kontinua nafatin. Kuandu ita haree ne'ebé mak ita identifika iha parede sira ne'ebé hakerek kona-ba letra arte marsiais rituál, ita nafatin hamoos. Seidauk ne'e ita sei hamoos nafatin. Ita sei kontinua hamoos nafatin sira ne'ebé mak ita tama ba liuliu ba alin bairru sira ne'ebé maka tama liu ne'e, ita seidauk bele hamoos. Agora daudaun ne'e ita haree uluk ba fatin públiku sira ne'ebé maka, iha públiku sira ne'ebé maka ita tau prioridade para hamoos uluk. Depois mak ita alarga to'o iha bairru sira. Ita hatene katak letra sira ne'ebé maka hakerek iha parede, arte rituál arte marsiais sira ne'e, ne'e bele hamosu provokasaun. Bele hamosu provokasaun, depois hanesan ita fahe ona fali be gang sira ne'e ita fahe. Ida-ne'e maka sempre kria problema. Ó sira dehan, oh, bairru ida-ne'e gang ida-ne'e ba, bairru ida-ne'e gang ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita hakarak limpeza halo mós para hotu-hotu ne'e labele iha diferensa be, hotu-hotu hela iha ne'ebé de'it, iha ne'ebé de'it, maibé labele fahe fali grupu-grupu. Ida-ne'e maka kria problema, hamosu problema. Entaun nia hatene katak ida-ne'ebá gang ne'e, nia bá iha ne'ebá, ó sei bele halo provokasaun. Tanba ne'e maka objetivu ida ita hamoos tiha, ita servisu hamutuk ho KRAM, KRAM apoiu mai hamutuk ho Komandu Munisípiu Dili, ita limpeza tiha hotu buat sira-ne'e para ita bele hamenus ona, ne'e faz parte ita hamenus ona prevensaun ba krime ninian. Prevensaun ba krime ninian. Ne'e para atu nune'e labele iha konflitus entre bairru ida ba bairru seluk, tanba husi gang ida ba gang seluk. Maibé ita hotu sidadaun hotu-hotu iha direitu hela iha ne'ebé de'it. Hela iha ne'ebé de'it, koopera malu para ita kria be situasaun seguransa ne'e bele hakmatek iha Dili laran. Orlando mós husu ba joven sira atu koopera ho autoridade suku no seguransa, atu bele hamoos símbolu arte marsiais no arte rituais sira ne'ebé iha, hodi kria pás no estabilidade iha rai doben Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.